Assalamualaikum sahabat ternak dimanapun Anda berada. Semoga Anda sehat selalu bersama keluarga tercinta Anda di rumah. Oke, di sini Raja Pakoy akan kembali memberikan video yang penuh inspirasi, penuh kegunaan untuk kita praktekkan dikala kita memelihara peternak. Ya. Di sini video ini saya akan membahas yaitu bagaimana cara mengatasi pada hewan kesayangan kita, ngorok. Ya, ngorok itu disebabkan karena beberapa hal ya. Yang pertama mungkin terlalu panas udara, itu juga mengakibatkan ngorok. Yang kedua, memang ada lendir yang tidak bisa keluar di area tenggorokan hewan kesayangan kita. Nah, bagaimana cara mengatasi itu semua? Langkah pertama yang perlu kita siapkan yaitu kita siapkan bawang putih. Ya, bawang putih cukup 1 siung saja. Nah, kemudian apalagi yang dipersiapkan? Yaitu dengan kencur. Ya, kencur cukup 1 siung saja. Nah, kedua bahan ini kita tumbuk aja, enggak usah terlalu halus ya. Kita tumbuk, kita geprek aja, sudah cukup ya. Kita bersihkan dulu, kita geprek, kemudian kita masukkan ke dalam mulut, kemudian biarkan, enggak usah dikasih minum selama 2-3 hari. Tetapi untuk makanannya jagungnya direndam dulu ya, direndam dulu biar mencernanya semakin mudah. Lakukan itu 2-3 hari. Nah, untuk bawang putih dan kencur itu juga 3 hari berturut-turut ya. Setelah itu biarkan kita rawat seperti biasa, tapi jangan dikasih minum. Cukup dengan jagung yang kita rendam dulu sebelum kita makan. Paling enggak pagi direndam, sore kasihkan makan. Jadi jagung itu sudah mudah sekali untuk dicerna ya. Itu teman-teman yang bisa saya sampaikan. Mudah-mudahan video ini bermanfaat ya. Like, subscribe, bagikan ke teman-teman Anda semuanya. Video ini semoga bermanfaat. Terima kasih. Dadah.